Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче кашни кунах волонтерсем ӗҫлеҫҫӗ. Паян кунта Шупашкарти виҫӗ шкултан тата виҫӗ техникумран ҫӗре яхӑн ача тӑрӑшать. Канмалли кунсенче тунӑ ӗҫсемпе вара пирӗн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Алӑра хутпа ручка. Йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫаланать. Калав мар, мӗн тумаллине палӑртса ҫырса пыраҫҫӗ яваплисем. Кадет шкулӗнче халӑх кӑткӑ пекех хӗвӗшет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кунта кашни кунах хӑш ӗҫе вӗҫленипе паллашать, тумаллине яваплӑ ҫынсемпе сӳтсе явать. Урамра ӗҫлемелли пур-ха. Паянтан кунта асфальт хурассипе тек ыйту ҫӗклемӗҫ. Ҫӗр айӗн хурса пыракан электричество пралукӗсен тӗлне ҫеҫ сармалли юлать. Урамри хунарсене вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Юнкунтан кадет шкулӗ каҫхине те куҫа илӗртсе хитрен курӑнса ларӗ. Паян вара ирех хыҫлӑ саксем илсе килчӗҫ. Доброе утро. Паян туса пӗтеретӗр вӗсем Лартса пӗтересшӗн паян. Давай, чистой совести весь. Саксене лартса пӗтерессипе иккӗленӳ ҫук. Хӑйсен ӗҫне тӗплӗн пурнӑҫлакансем пирӗн куҫ умӗнчех пӗрин хыҫҫӑн теприне шӑрҫа пек вырнаҫтараҫҫӗ. Высотине это, Валера, кайран бетоньян чухне уровеньпе тытса пыра да? Ҫуртра шалта та канмалли кунсенче лайӑх ӗҫлени куҫа курӑнать. Спортзалта ӗҫ вӗрет. Урай кунта симӗс тата ҫутӑ хӑмӑр тӗслӗ пулмалла. Ӑна сариччен малтан фанера хурса тухмалла. Ку ӗҫе ҫурри ытла пурнӑҫланӑ. Аслӑ чӳречесене ҫӑвас ыйтӑва паянах татса памалла. Тасатас ӗҫе хальтерех пурнӑҫласан вырӑнлӑрах. Мӗншӗн тесен ҫунӑ чухне шыв тӑкӑнни урайӑн ятарлӑ сарӑмне сиенлетме те пултарать. Ҫӗвӗ тата слесарьпе столяр мастерскойӗсене ӗҫ хатӗрӗсемпе тивӗҫтересси ҫеҫ юлнӑ. Вӗсене тӗрлӗ хуларан ҫак кунсенче кӳрсе килсен тӳрех вырнаҫтарӗҫ. Юнкун компьютерсем килмелле. Стоматологи кабинечӗ пӗтӗмӗшле хатӗр. Ик-виҫ кунран хатӗррисен шучӗ тата та ӳсмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.